ikaze inshuti bavandimwe bakunzi bacu ba radio na televiziyo ya Comedia TV. Turabizi ko mudukurikirana muri benshi cyane ku migabane itandukanye y'isi, Afrika, Asia, Europe, Amerika, Australia. Turabizi ko mudukurikirana akenshi tubona ubutumwa bwanyu mutwandikira comment bidutera inkomezi n'ishema yo gukomeza gukora akazi kubera kuko mudushigikira kandi mugenda mudukurikirana. Hanyuma amakuru yacu ya none araza kwibanda cyane cyane mu karere ka Minembwe kubera ko ariho turi uyu munsi. Murabizi ko turi abanyamakuru bari kuri tele, abanyamakuru bari muri gakondo bashaka amakuru, bashaka ibigezweho kugira ngo babibwire abari kure, abari hanze ya Minembwe. Harabifuza kumenya amakuru y'akarere, aho ababyeyi bari, aho basokuru na basokuruza banyu bari kugira ngo mwitse imitima mu nda. Hanyuma amakuru yacu ya none turaza kurebera hamwe uburyo ki igisirikare ca MRDP gikomeje guhemba ingabo, ndetse tuze kureba no mu buryo ki abaturage b'akarere ka Minembwe cyangwa se ho Plateau batabashije kwizihiza umunsi mukuru wo kwibuka Abanyagatumba. Impamvu niki, byagenze gute? Hanyuma tubahaye ikaze mwese. Uyu munsi ni tariki 15 ukwezi kwa munani umwaka wa 2026. N'amakuru y'umugoroba yo kuri uyu wa gatandatu. Ubu ni weekend. Hanyuma amakuru avugwa nuko igisirikare ca MRDP gikomeje guhemba ingabo zaco mu turere dutandukanye twa Minembwe. Iyi gahunda yo guhemba ingabo akaba ari bwo igitangira. Ushize mwumvishe itangazo ryasohowe n'umuvugizi wa MRDP Bwana Rugabo Fidel avuga ko igisirikare cyatangiye guhemba. N'uyu munsi rero kirakomeje guhemba ingabo za MRDP kugira ngo barushe gukomeza gukora akazi. Ingabo rero mpura nazo zivuga ko bakora akazi cyangwa se biteguye gukora akazi, nta kandi rero nako kurinda abaturage ndetse n'ibintu byabo kubera ko n'ubundi ariko bahora babikora. Rero iyi gahunda ikaba ikomejwe gukorwa n'igisirikare cya MRDP. Hanyuma kuva ku minsi 13 y'ukwezi kwa munani, murabizi ko ari umunsi mukuru wagenewe kwizihiza abaturage bishwe mu Gatumba mu Minembwe. Ntabwo byakozwe kugeza n'ubu, ntabwo bakomeje kugira iyo mihango cyangwa se iyo commemoration bitewe n'uko akarere ka Minembwe karanzwe n'ibibazo bitandukanye, kuko mubizi abaturage bagiye basubira mu byabo kure hirya no hino, ibibazo bya communication n'ibindi. Rero iyo mihango ntabwo ibashije gukorwa kuko bisanzwe kuko byahoraga bikorwa mu myaka yatambutse hano mu Minembwe. Uyu muhango rero ntabwo wakozwe bitewe n'impamvu zagiye ziranga aka karere ka Minembwe. Twegereye perezida wa societe civile ndetse n'ukuriye mitiwalite y'Abanyamurenge Bwana Rushemeza Felix ndetse na bamwe mu bashefu batubwira ko uyu munsi uhaye uteganywa gukorwa mu minsi iri imbere. Gusa ntabwo babibagiwe, nta nubwo batawuzirikana, ahubwo nuko hari impamvu zitandukanye zikomoka ku bibazo bitandukanye byagiye biranga akarere ka Minembwe. Gusa uyu munsi uzabaho wo kwibuka Abanyagatumba b'inzirakarengane biciwe mu Gatumba. Uyu munsi rero urahari, mu minsi iri imbere uzakorwa. Uko niko bimeze rero mu karere ka Minembwe. Abaturage bameze neza. Ku munsi w'ejo na gatanu isoko yararemye ibintu byose, haremyemo umunyu, amasabune, amavuta, sukari, amahuzu, twavuga ngo tubimare. Haremyemo ibintu byinshi ku biciro bitandukanye n'ibya mbere. Byari ibiciro umuntu wese yumvaga yisanzuye kugura. Abaturage baraguze, abandi baragurisha. Hari harimo ibitungwa, hari harimo ibintu byose byari birimo. Abaturage mu by'ukuri baraguze barisanzura, urasanga abantu bashaya bishima kubera ko akarere ka Minembwe kabohowe mu gihe igisirikare cya MRDP kirukanye ingabo za FARDC, Wazalendo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi ubwo batotezaga abaturage. Nubwo babirukanye, abaturage baza kwisanzura
kugeza n'uyu munsi rero abaturage baridegemvya, amahoro ni yose, nta saha itagendwa, bagenda ku manywa, bagenda mu gitondo, bagenda umugoroba, bagenda ijoro, nta saha batagenda, ama activite yose kuri ubu karakogwa. Twavuga ubuhinzi, ubworozi, ubucuruzi. Abaturage rero ba Minembwe twavuga nk'abanyeshuri, abarimu baritegura gufungura umwaka w'amashuri uzatangira kuva mu kwezi kwa 9 uku dutegereje. Murumva ko ibintu bimeze neza mu karere ka Minembwe. Ama activite yose arakogwa mu buryo bwiza, mu mutekano n'ituze. Nta kintu na kimwe cyasigaye inyuma ku bijanye n'amajambere mu karere ka Minembwe. Ivyo byose rero tubikesha Imana ndetse n'igisirikare ca MRDP twigwana gikomeje kwagura akarere kugira ngo abaturage bakomeze barusheho kwisanzura. Ngayo nuko bimeze rero mu karere ka Minembwe, bimeze neza mu by'ukuri. Ibintu byose biri ku busawa, ibintu byose biri ku murongo. Rero ahubwo abaturage muganira ndetse n'abayobozi bavuga ko icyifuzo cabo nuko abagiye imahanga, twavuga area za Kenya, za Uganda, za Burundi n'ahandi hatandukanye, bakongera kandi bagataha iwabo, bakongera bakubaka Minembwe, kubera kuko imbaraga ziruzuzanya, umuntu n'urugingo rwa mugenzi we. Ivyo byo murabizi ko ariko biba bimeze. Hanyuma nuko bimeze mu karere ka Minembwe. Abaturage ba Minembwe barenga abayobozi barifuza ko abandi baza bakabasanga kugira ngo bubake akarere ka Minembwe ku bijanye n'itezambere rirambye ndetse no gushaka uburyo bibuze mu Minembwe babashe kubyongera. Nuko bimeze rero, mukomeze mu hafi n'amaradiyo yanyu kugira ngo Ecomedia TV bagezeho amakuru atandukanye. Go.